tentang penyakit batuk. Dan saya Firuna Bita Saputri sebagai ATTK. Saya Maya Nabela sebagai pendamping pasien. Saya Desita Sari sebagai videografer. Saya Syafa Nadira Mbadani sebagai kasir rapoti. Saya Jolita Baby Putri sebagai editor. Saya Maya Putri Diandra sebagai pasien. Saya Anissa Reklasari sebagai APJ atau apoteker penanggung jawab. Selamat menyaksikan video dari kita. Selamat siang, selamat datang di Apotek Stikes Notokusmo Yogyakarta. Baik Ibu, silakan duduk. Selamat siang Ibu, saya dengan apoteker Rahela. Bagaimana untuk keluhan yang dirasakan sekarang? Apa ada gejala yang dirasakan? Baik, untuk keluhannya itu dia batuk udah 3 hari. Baik, untuk gejala lainnya apakah ini batuknya itu batuk kering atau batuk berdahak? Yang dirasakan dia batuk berdahak. Oh ya baik, saya konsultasikan dulu untuk penyiapan obatnya ya. Tunggu dulu. Kak, ini tadi ada pasien datang ke sini atas nama Ibu Mai, usianya 12 tahun dengan gejala yang dirasakan itu tadi ada batuk berdahak, tidak ditandai dengan demam maupun muntah, usianya 12 tahun lagi. Mohon dikonfirmasikan untuk obatnya. Mari saya tunggu di sini. Saya siapkan dulu obatnya, nanti saya kembali lagi. Baik, terima kasih. Panggilan obat atas nama Kak Mai. Ya. Dengan Kak Mai ya. Ini tadi untuk obat yang diberikan yang saya konsultasikan dahulu tadi. Ini untuk pasien atas nama Kak Mai usia 12 tahun. Ada 2 obat yang nanti untuk dikonsumsi di rumah. Nanti obat yang pertama ini ada brand Zenirex atau nanti untuk komposisinya itu ada guaifenesin. Untuk komposisinya nanti ini ada guaifenesin dengan indikasi untuk menghilangkan batuk berdahaknya tadi ya. Dengan efek samping itu tadi untuk mengantuk. Lalu untuk penggunaannya itu tadi untuk bisa diminum yaitu 3 kali sehari, 1 sendok makan sesudah makan setiap 8 jam sekali. Nanti untuk penyimpanannya itu di suhu ruang. Lalu yang kedua yaitu ada vitamin C ini yaitu tablet hisap. Nanti untuk komposisinya ini nanti ini ada multivitamin, indikasinya suplemen kesehatan. Lalu untuk penggunaannya yaitu 1 kali tablet hisap, 1 tablet hisap untuk sekali minum. Nanti setiap 1 kali sehari saja ya. Nah, untuk ruang penyimpanannya nanti di suhu ruang. Baik, untuk setelah jelaskan tadi, mohon Ibu untuk mengkonfirmasi ulang apa yang saya sampaikan tadi untuk cara penggunaan obatnya. Ya baik. Untuk penggunaan obat ini diminum 3 kali 1 hari sesudah makan 1 sendok makan. Kemudian untuk vitaminnya dikonsumsi 1 hari sekali sesudah makan. Ya, betul. Untuk ada pertanyaan yang lainnya atau mau yang ditanyakan? Sekiranya itu sudah jelas. Oh ya baik, terima kasih. Nanti untuk selanjutnya yaitu bisa transaksi di kasir untuk sekalian menebus obatnya. Terima kasih, semoga dapat sehat kembali. Ya, terima terima kasih. kasih. Sama-sama. Kak, ini juga obatnya. Oh, obat batuk atas nama Kak Mai. Baik, terima kasih. Kembali. Atas nama Kak Mai. Kak, ini tadi rebus obat Zenirex sama vitamin C betul? Iya betul. Bentar ya. Jadi ini obat Zenirexnya dan ini vitamin C-nya. Yang ini harganya 36.000. Terus vitamin C-nya harganya 10.000. Jadi totalnya semua 46.000 ya Kak. Pembayarannya mau via cash atau kris? Pakai QRIS Kak. Oke, bentar ya. Ini Kak. Sudah. Oke, baik, saya siapkan dulu obatnya ya. Baik Kak, ini obatnya dan ini nota pembayarannya ya. Terima kasih sudah berkunjung di apotek kami. Terima kasih, semoga Kak sembuh. Terima kasih kembali. Terima kasih telah menyaksikan video dari kita. Kurang dan lebihnya kita mohon maaf. Semoga video dari kita bermanfaat dan dapat mengedukasi teman-teman semua. Terima kasih. Terima kasih.